Le vers de poésie se dit « beit » en arabe, un mot qui veut dire « habitat », maison. Des vers, Mahmoud Darwish en a produit à foison. Le poète palestinien qui a vécu sans domicile fixe aura pour ainsi dire passé le plus clair de son existence à bâtir des maisons, lui, le chantre d'un peuple de réfugiés. Il est venu au monde au printemps 1941 dans un petit bourg de la Galilée, en Palestine, 7 ans avant la création de l'État d'Israël. La première guerre israélo-arabe contraint la famille à fuir son pays pour se réfugier au Liban voisin. 1 an plus tard, Mahmoud et les siens y retournent, en clandestin. La Palestine, c'est désormais Israël et le bourg n'est plus habitable. La famille trouve alors refuge dans un autre village. Au milieu d'un paysage chatoyant et dans un climat de conflit aigu, Mahmoud se découvre poète et publie, à l'âge de 19 ans, son premier recueil intitulé « Des oiseaux sans ailes ». Grâce au Parti communiste israélien, il part étudier à Moscou, courant 1970. Direction ensuite Le Caire, puis Beyrouth, où il rejoint l'OLP, avant de passer par Chypre et Paris, ville qui baptisera plus tard une place à son nom. Après un quart de siècle d'exil, Mahmoud est autorisé à rentrer au pays lors des funérailles de l'écrivain arabe-israélien Émile Habibi. Il donne par la même occasion un récital poétique à Haïfa, la ville mixte judéo-arabe où il a tant publié et vécu une passion avec une jeune juive, le seul amour auquel il a consacré un poème. Il pose enfin ses valises à Ramallah, en Cisjordanie, si loin et si près de son village natal, en Israël. Lyrique, humaniste, Mahmoud revendique tout le patrimoine historique de son pays, dont l'héritage hébraïque, en rêvant au jour où le juif s'y sentirait un peu arabe et l'arabe un peu juif. Souffrant du cœur, il finit par succomber à une intervention chirurgicale aux États-Unis l'été 2008. Il repose à Ramallah, sur cette terre qui a nourri tant de rêves, de revers et de vers.